Due brevi poesie della poetessa Filomena Di Sarno. 'A luce d' 'a lampara. Sta luggetella ca s'affaccia a mare me l'arricordo comme fosse ajere. 'A luce 'n luntananza 'e na lampara, 'o suono d' 'a sirena tutt' 'e ssere. 'O vaso chino 'e rose avvellutate, 'o canto d' 'a canaria 'int' 'a caiola, 'e panne stise all'aria prufumata che retirava asciutte na figliola. 'A varca ca turnava ogne matina cu 'e piscature stanche d' 'a nuttata, 'a nonna ca mpastava 'int' 'a cucina 'o ppane ca serveva p' 'a jurnata. 'O nonno cu 'o nipote piccerillo ca asceva sulo quanno steva 'o sole, Cuncetta ca allattava nu nennillo, 'o ciuccio rispettuso 'e zi' Nicola. È nu capolavoro 'e perfezione, stu quadro rappresenta na realtà, saccio ch'è stato fatto cu passione, mentre papà pittava io stevo llà. Vurria turnà a sunnà. Sento che a poco a poco 'a nustalgia me trase dint' 'e vvene e arriva 'o core. Forse è cchiù triste d' 'a malincunia, è nu ritratto senza cchiù calore. Vurria turnà a sunnà senza pensiere, scurdarme 'e tutto chello ca fa male. Vurria fosse dimane e no cchiù ajere pe nun subbì chest'ansia ca m'assale. Vurria saglì 'ncopp' a nu raggio 'e sole, sentì 'o calore suio ca m'abbracciasse. Parla 'o silenzio 'o posto d' 'e pparole, l'anema mia liggera addeventasse. E 'o filo ca mantene 'a luntananza vurria c'addeventasse fune 'argiento, p'astregnere dint' 'e mmane na speranza, chella 'e fa scumparì chistu turmiento.